Ныгас нӕм цӕуы ӕмӕ авд хатты хуыздӕр уӕд уӕ бон Уынысай разайтӕй. Уӕлӕфон дӕр уӕхи фӕндиаг куыд уа. Ӕмӕ стыр Хуыцауӕй стыр арфӕгонд куыд уат. Ӕз зӕгъын мӕхицӕн кадыл нымайын, абон дӕ цуры кӕй дӕн. О, конечно. Демӕ ныхас кӕнын. Черчестӕм ацыдтӕн чындзгонды. Чындзгонды цӕмӕн зӕгъыс? А, да, дзы рауади. Мырзагон кӕд дӕ, уӕд Мырзагантӕ хъуыстгонд мыггаг сты. Хӕрисджынӕй стӕм. Хӕрисджынӕй сты, стӕй уӕздӕттӕй стут. Бӕргӕ ма фыдӕлтӕ цыдӕртӕ уыдысты, бӕргӕ цыдӕртӕ. Ӕмӕ дӕхӕдӕг сӕ фӕдон нӕ дӕ дӕхӕдӕг? Цал азы дыл цӕуы уӕдӕ? Ярмал 105 лет. Аксама, ӕмӕ ӕз уый тыххӕй загътон, мӕхицӕн кадыл нымайын ӕз ахӕм адӕймагимӕ дзурын. Ӕцӕг, ӕцӕг. Куырттаты комӕй кӕй дӕ, уый дӕр зонын. Фӕлӕ Дӕуӕн цы бавӕййы Куырттаты ком? Уарзын ӕй ӕрмӕстдӕр ӕндӕр ницы. Цы мыггагмӕ рцыдтӕ? Зынцъармӕ, Черчестӕм. Хорз бинонтӕ, хорз мыггаг. Ӕнцон цӕрӕн дын уыди се хсӕн? Ӕрдын цы зӕгъон? Ӕрдын афтӕ дӕр куыд зӕгъон, афтӕ дӕр куыд зӕгъон. Афтӕ ӕнӕбары. Фӕлӕ-иу ме фсымӕртӕ загътой афтӕ. Мухты радта мӕ мӕ сӕр! Мухты радта мӕ мӕ сӕр! Ӕмӕ дӕ Черчесты лӕппу уым кӕцӕй федта? Ме фсымӕртӕй иу ахуыргӕнӕгӕй куыста. Ӕмӕ уартӕ зынцъармӕ бахауди ахуыргӕнӕгӕй. Мӕ иудадзыгдӕр йӕ фӕдыл иту ӕмӕ судзин хӕссын хъуыди. Ӕмӕ нӕ мадимӕ-иу хеом уыдыстӕм, ой кӕм уыди, Мӕ афтӕмӕй сӕ мад мӕрдты рухс дзӕнӕты бадӕт Уырымон, уый мӕ бауарзта. Ӕмӕ рауади йӕ уӕд хъуыддаг дӕр афтӕ. Ӕмӕ дын кӕстӕртӕ цы ис? Кӕстӕртӕ мын дыууӕ чызджы ӕмӕ лӕппу ӕмӕ ахӕстоны амарди. Дыууӕ чызджы мӕнӕ цӕрынц. Мӕ иу чызг уӕртӕ Елойты Аркадийы кӕд исчи зоны, еуӕй хозяйкӕ у. Иннӕ та мӕнӕ ам мӕхимӕ цӕры. Хӕдзары мидӕг ма дӕ бон исты у архайын? Ницуал афтӕ мӕхи бафснайын бӕрц ӕндӕр ӕнӕуи. Ницӕмӕй феххуыс кӕныс дӕ чызгӕн, йӕ къух ын ницӕмӕй фӕрогдӕр кӕныс? Мӕхӕдӕг мӕхи фснайынӕн бӕрц мӕ бон у. Къӕбицы дӕ бон ницы у архайын? Мӕ бон ницы у. Картоф бахсӕдын дӕр дӕ бон нӕу? Афтӕ мӕ бон у, афтӕ картоф ӕхсӕдын, хъӕдындзы ӕхсӕдын, уыдӕттӕм ис мӕ бон, фӕлӕ мӕнӕ ауайон ӕмӕ истытӕ уый мӕ бон нӕу. Ардӕм кӕд ралыгъдыстут зынцъарӕй? Ну, хӕсты фӕстӕ, конечно, хӕсты фӕстӕ. Алагиры цалдӕр сыхы и. Уыдонӕй иу Хъуырупс, иннӕ Салыгӕрдӕн. Йӕ сымах кӕцы ран цӕрут, уый та куыд хуыдтой? Хъуырупс. Хъуырупс. Уӕд дӕ аргъуыды ном та цы хуыйны? Куыд дӕм дзырдтой? Надежда, афтӕ мӕ рахуыдта ӕмӕ нӕ хистӕр хомыл сӕвӕрдта уыцы ном ӕмӕ баззад уый мыл уыцы ном. Ныр дӕ цӕгатӕй ма чи и? Ну, ӕфсымӕры цот ма мӕн ис. Дӕлӕ Ӕрыдоны Мурат ӕмӕ йын хорз бинонтӕ. Уӕртӕ ма Беслӕны дӕр ӕфсымӕр лӕппу ис, Жорик. Мырзагон, ӕхсӕнады искуы куыстай? Ӕхсӕнады? Куыстон, дӕлӕ скъолайы куыстон, стӕй столовӕйты. Лымӕн кӕимӕ цардтӕ, лымӕн? Ага. Уыдонӕй ма исчи и? Дыууӕ ходыгъды мын уыди Заретӕ ӕмӕ Дидӕ. Ӕмӕ Заретӕ мӕрдты рухс дзӕнӕты бадӕт. Уый хуызы хорз сылгоймаг. Уый хорз иннӕ дӕлӕ Цомайты ус уыди, уый дӕр нал и. Ирон хӕринӕгтӕй фылдӕр-фылдӕр цавӕр хӕринаг уарзтай кӕнын? Цы иу уыди, иу скодтон. Махсымӕ кодтай? Кодтам къуымӕл урс надхорӕй. Ӕмӕ уӕд дзыкка та цӕмӕй кодтат? О, дзыкка ӕхсырсӕртӕ ӕмӕ цахста гуымбылӕй хуыдтой мӕнӕ афтӕ. Сылыйы гуымбыл. Ӕмӕ-иу гуымбылӕн йӕ уӕлдай сылы ацыди, иннӕ-иу бассӕстам ӕмӕ ӕхсырысӕртимӕ дзы-иу дзыкка сфыхтам. Царв хсырӕй кодтам, мӕнӕ афтӕ ахӕм къадушкӕ мӕнӕ айдӕргъӕн. Ӕмӕ дзы Ӕмӕ къадушкӕ цӕмӕн? Иронау куыд хуынди? Хъуылӕг? Хъуылӕг, хъуылӕг. Ӕмӕ-иу хом ныццагътам, ӕмӕ-иу дзы систам афтӕ царв. Ӕмӕ ма фӕстаг хатт Йосы куыст кӕд бакодтай? Йӕ хӕрисджынӕй куы лӕгдыстӕм, уӕд ӕй фӕстӕмӕ нал. Хъуг нӕм нал уыди, ӕнӕуи та йӕ цӕмӕй. Фӕлӕ-иу нӕ мад йӕ уыцы хъуылӕджы ныццагъта бӕрдын йӕ хуылфы. Мӕ-иу уӕргӕй систа царв. Ӕмӕ уый нал хахуыдтой. Фӕлӕ-иу ӕй нӕ мад уӕларты сӕвӕрдта ӕмӕ йӕ хъарм кӕнын байдыдта, стӕй йӕ фыцын байдыдта. Ӕмӕ-иу дзы дзыкка дӕр рауади, царв та-иу хицӕнӕй бадти. Мӕ фыд ӕмӕ мӕ фыды ӕфсымӕртӕ ахӕм адӕм уыдысты, мӕ сӕ арв снӕрын нӕ уӕндыди. Мӕ фыдыфсымӕр Тепсарыхъо иуӕй кӕмӕдӕр уазӕгуаты уыди ӕмӕ сӕм авдӕн сывӕллон уыди, уыцы хӕдзармӕ мӕ йӕ хӕдзары сылгоймаг систа ӕмӕ йӕ авдӕны ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йӕ ӕрбаста. Ӕмӕ йӕм Тепсарыхъо кӕсы ӕмӕ йын афтӕ зӕгъы: Хорз сылгоймаг, йе рдӕм уыцы сывӕллонмӕ истӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсыс хорзмӕ. Цӕуылнӕ, дам, цӕмӕн, дам, афтӕ зӕгъыс? Уӕдӕ, дам, уый ды ӕрба ӕрӕвӕрдтай мӕ, дам, ӕй ӕнцонӕн ӕрбастай. Фӕлӕ, дам, уый хъуамӕ бӕттӕнтӕ дӕр стындтытӕ кӕна ӕмӕ дӕуӕн бӕттын ма кома. Ӕмӕ уӕд бахатыр кӕнут, фӕлӕ мӕхимӕ сывӕллон уыди. Уӕртӕ зынцъары цардтӕн. Ӕмӕ мын уыцы сывӕллон куыддӕр афтӕ фегуырди, афтӕ-афтӕ фӕлӕбурдта мӕ афтӕ рацахста. Мӕнӕ, дам, ма ацы хӕрӕгмӕ кӕс, мӕнӕ, дам, мӕ куыд сцахста ӕмӕ йӕхиуыл схӕц-схӕц кӕны. Нӕ фыдӕлтӕ-иу загътой, гайлаг родӕй бӕрӕг у, зӕгъгӕ-иу загътой. Ӕмӕ уӕд ахӕм сывӕллон рауадис, мӕ-иу ӕй авдӕны куы бастон, уӕд-иу нӕ куымдта афтӕ, мӕ-иу ӕй тыххӕй бабастон. Стӕй-иу уӕд ацъынд кодта ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг дӕр ацъынд. Бахъынцъымтӕ кодта ӕмӕ ракастӕн ӕмӕ иууылдӕр авдӕны бӕттӕнтӕ зӕххы калдӕй лӕууынц, цӕмӕйдӕриддӕр баст уыди уыдон калдӕй. Райхӕлдта-иу йӕхи, сласта-иу йӕ цӕнгтӕ ӕмӕ-иу сӕ афтӕ зӕхх акалдта йӕхӕдӕг авдӕны астӕу йе рагъы нортыл йӕхи рахауынӕй дӕр хъахъхъӕны, ӕнӕуи та йе бӕсты мыггагӕй ницы, афтӕ зӕххы лӕууынц иууылдӕр. Мӕ мын уый рауади Тепсарыхъойы фӕндиаг. Ӕнӕуи та Хуыцауӕй бузныг, табу стыр Хуыцауӕн. Мӕнӕ ай дӕр Ӕмзор, мӕнӕ Ӕмзор де фсымӕр, нӕ? О. Ай уыди ӕстыр диссаджы лӕппу. Ме фырхӕлӕг ӕмӕ фырӕдзӕстуарзонӕй ӕрцахстой мӕ хастой Сыбырмӕ мӕ йӕм сау тухӕнӕй фӕмардтой. Кӕцы гъдау ӕрхӕццӕ ис абоны онг ӕнӕ аивгӕ? Мӕнӕ Джеоргуыбайы бӕрӕгбон, Куадзӕнты бӕрӕгбон, Комахсӕны бӕрӕгбон. Ӕз бӕрӕгбон тынг уарзын. Бӕрӕгбонӕй хуыздӕр ци тынг кадджын кодтой нӕхимӕ, фыстӕ дардтой ӕмӕ йын фыс аргӕвстой кӕрдӕгхӕссӕнӕн, Джеоргуыбайӕн, комахсӕнӕн. Сау фыстӕ дардтам ӕмӕ иу хатт нӕ фыстӕй иу урсорӕг ныззади. Ӕмӕ бацин кодтой нӕ бинонтӕ, мӕнӕ, дам, куадзӕнмӕ нывонд нын урсорӕг ныззади, зӕгъгӕ. Афтӕ бӕрӕгбӕттӕ тынг кодтой ӕмӕ сын сӕ номӕн нывӕндтӕ кодтой. Чъиритӕ та сыгъдӕг ӕмӕ дзӕбӕхдӕр куыд уа, афтӕ-иу цыхт дӕр специально бацахстой, ӕхсырӕй мачи саходӕд, нывонд цыхт ахсын, зӕгъгӕ-иу нӕ мад. Ӕмӕ-иу уыдон дӕр куыд ӕмбӕлди, афтӕ сӕхи дардтой кӕстӕртӕ. Хистӕртӕ та кодтой хӕдзары хъуыддӕгтӕ, кувинаг. Ну, ныртӕккӕ йӕ уӕлӕ афтӕ чи зӕгъы, ӕз бӕрӕгбон кӕнын нӕ уарзын. Раст нӕу афтӕ, уый раст нӕу. Куыртатком цӕмӕй хъуыстгонд уыдис? Йе гъдауӕй, ӕви йе хсарӕй, ӕви йӕ тыхӕй, ӕви цӕмӕй иннӕ кӕмттӕй хицӕн кодта, стӕй дзы цы мыггӕгтӕ цардис? Уымӕн ӕмӕ дзы хорз фӕсивӕд уыди, хорз ӕгъдау, хӕрзӕфсарм. Кӕстӕртӕ сӕхи фӕндон нӕ кодтой, фӕлӕ хистӕртӕ цы загътой ӕмӕ куыд кодтой, афтӕ кодтой кӕстӕртӕ. Ӕнӕуи дӕр сӕ рацыдӕн дӕр хорз ӕгъдау уыдис, се сбадтӕн дӕр стыр хорз ӕгъдау уыдис. Мах хӕрисджын цардыстӕм Мырзагантӕ, Цыгъойтӕ, Гуытъиатӕ, уыдон основной коренной цӕрджытӕ. Мӕнӕ хиды хъусытӕ царди Дзабыратӕ, Гусатӕ, Цӕгӕратӕй Созырыхъо, зӕгъгӕ, уыди уый кувӕг лӕг, зӕгъӕг лӕг. Хуыцау уын стыр арфӕ, стыр хорз арфӕ саккаг кӕнӕт ӕмӕ уӕ йӕ хорзӕх йӕ арфӕ уӕд кӕдфӕнды дӕр. Фӕндагыл цӕуат, лӕгты рухсджытты уазӕг ут. Бынатыл кӕд Йесо Чырысти хорзӕхӕй уын стыр хай уӕд. Ӕмӕ кӕдфӕнды дӕр стыр Хуыцау уазӕгуӕнт уӕ хабӕрттӕ иууылдӕр уӕхи фӕндиаг куыд уой, Хуыцау уын йӕ ахӕм хорз арфӕйы саккаг кӕнӕд.